Kornel Purnawirawan Simbolon, Letjen Purnawirawan Bapak Kornel Simbolon, dan juga abangda saya, Ketua Panitia, Ketua DPRD Provinsi Kepulauan Riau, Bapak Djumaga Nadeak. Luar biasa. Saya lihat seragamnya merah. Berarti saudara kandung saya ini. Luar biasa. Dan semua saya salam hormat kepada inang paniaran ni Simbolon. Sude dohot Simarmata, Sitanggang, sude ma parna. Tu 63 marga, 74 marga. Luar biasa, hebat parna. Hebat parna. Jadi, suang songon i sude di angka tulang. Tulang nami Malau, tulang nami Pasaribu. Nunga sude nangkin mardalan adat na hombar tusi, kami hanya menyampaikan terima kasih kepada tulang kami. Dan semua tamu undangan, dan semua panitia, ndang boi hudokkon goarna sada persada, tetapi merupakan sesuatu kerja panitia yang luar biasa. Hari ini seperti ini, besok akan lebih ramai lagi, dan besok akan lebih ramai lagi. I ma na boi hudokkon hata, santabi, molo angka dakdanakta on, perwakilan tingki ni hea do tubu angka lakon tu Rusia. Dan ada duta besar kita, wakil duta besar Bapak Lasro Simbolon. Bang Lasro, wah, luar biasa ini putra-putri Parna ini. Sekarang beliau deputi di Badan untuk Perlindungan Tenaga Kerja Asia Pasifik. Ya, beliau ini luar biasa. Tetapi dia tetap di Departemen Luar Negeri. Beliau dulu memfasilitasi kami untuk tampil di Rusia. Ini anak-anak kita ini. Jadi memang dulu kita bangun budaya kita sampai ke luar negeri. Mudah-mudahan di pemerintahan sekarang ini juga kita dukung bagaimana untuk mengembangkan seni budaya kita. Alana pinungka ni sijolo-jolo tubu do ingkon ihuthonon ni hita angka na umposo na umpudi nunga i. Merdeka!